pawb, dim ond fideo byr iawn di hwn dwi'n gaddo, ond i dim ond eisiau diweddaru chi ar gwpl o bethau. Rwy'n mae cyfarfod cydlynwyr rhifedd dim Mawrth nesaf am 4 o'r gloch. Nes i hysbysebu hyn yn y fideo diwethaf a nes i ddeud mae dyddiau cau oedd dim Mercher yr wythnos hon. Peidiwch â phoeni os da chi eisiau dod i'r cyfarfod hwn a bod chi di methu'r dyddiau cau. Dwi am estyn y dyddiau cau i gofrestru i'r dydd Gwener hwn. Pe gallech chi rannu'r neges hon gyda chydlynydd rhifedd rhag gofn a ydyn nhw'n ymwybodol cyfarfod hwn byddwn yn ddiolchgar. Bwriadaf anfon copi o'r agenda a dolen Zoom at bawb sydd wedi cofrestru prynhawn dydd Gwener. Mi wna i rannu torsolwg byr gyda chi o'r agenda. Byddaf yn rhannu rhai diweddariadau o amgylch yr asesiadau personol. Byddwn nhw'n edrych ar rhifedd yn y cwricwlwm newydd a mae gennym ni gyflwyniad gan Nicola Jones, ymgynghorydd gwyddoniaeth gwe, ar ddechrau cynllunio ar gyfer cwricwlwm i Gymru a fydd yn diddorol iawn dwi'n meddwl achos bydd o'n gyfle i glywed persbectif gwahanol gan maes dysgu a phrofiad arall ac wrth gwrs lle mae rhifedd yn ffitio mewn yn hyn. Yna byddaf yn rhannu rhywfaint o wybodaeth ac adnoddau ychwanegol. Diolch i bawb a fynychodd un o'r gweithdai ar ymgyfarwyddo ar maes dysgu a phrofiad mathemateg a rhifedd a diolch eto i Gareth o Ysgol y Creuddyn am redeg y gweithdai. Os gwnaethoch chi golli'r gweithdy neu awydd ei ail wylio neu rannu eich adran, mae dolenni ar y sleid hon i'r gweithdy cyfrwng Cymraeg a'r un cyfrwng Saesneg. Soniais yn byr yn y fideo diwethaf bod gennym weithdai eraill ar y gweill. Fedra i rannu mwy o wybodaeth gyda chi rwan. Mae Dr Sally Bamber, Brifysgol Caer, a Chris Henry, pennaeth mathemateg yn Ysgol Uwchradd Ceicona, yn arwain y gweithdai hyn. Maent yn gyfres o 2 sesiwn byw, 1 awr, wedi cyflwyno trwy gyfrwng y Saesneg dros Zoom ac yn agored i bob athro mathemateg yn rhanbarth gwe. Mi fydden nhw'n addas ar gyfer athrawon cynradd a uwchradd. Gallwch ddod o hyd i fanylion pellach trwy glicio ar y ddolen ar y sleid hon. Prif ffocws y gweithdai hyn yw siarad am addysgeg a chynllunio ar gyfer dyfnder. Ffocws delfrydol dwi'n meddwl gyda'r cwricwlwm newydd ar y gorwel. Roedd y mor farn y byddai'n haws cyfrestru ar gyfer bob un o'r 3 gweithdy ar yr un pryd, ond mae lle ar waelod y ffurflen gofrestru i nodi pa sesiynau y byddwch chi awydd mynychu os na allwch chi ddod i bob un ohonyn nhw. Anfonir dolen Zoom at bawb sydd wedi cyfrestru 2 ddiwrnod cyn pob sesiwn. Byddwn hefyd yn recordio'r sesiynau hyn gan dwi'n gwybod na fydd yr amser yn gyfleus i bawb. Diweddariad cyflym ar rhwydweithiau cwricwlwm i Gymru. Ro'n cawsom gyfarfod rhanbarthol gyda'r holl arweinwyr grwpiau lleol yr wythnos diwethaf ac roedd yr athro Graham Donaldson yna hefyd. Roeddem yn ffodus iawn i gael cyflwyniad mathemateg yn y cyfarfod. Cyflwynodd Victoria Jobson o Ysgol Uwchradd St Joseph's yn Wrecsam gyflwyniad ar daith yr adran mathemateg hyd yma wrth gynllunio ar gyfer cwricwlwm i Gymru. Ro'n recordwyd y cyfarfod, felly roeddwn yn meddwl ella sa chi'n hoffi gwylio a gwrando ar gyflwyniad Victoria, yn ogystal â gwrando ar adborth yr athro Graham Donaldson yn dilyn y cyflwyniad. Mae cyflwyniad Victoria yn cychwyn mwy neu lai yn syth yn y recordiad, a mae siŵr gyda adborth yr athro Graham Donaldson, mae'r clips a gynnwch chi diddordeb yn para tua 20 munud. Mae gweddill y cyfarfod yn parhau ar ôl hynny, ond yr 20 munud gyntaf o'n i'n meddwl ella sa gynnwch chi diddordeb ynddo. Ella bod chi eisiau derbyn y wybodaeth yma, mae wedi anfon at ysgolion a dwi'n gwybod bod yn bwletin gwe yr wythnos yma. Meddwl swn i'n tynnu sylw chi at hwn rhag ofn da chi ddim yn gwybod am hyn. Mae STEM Gogledd yn trefnu gweminarau ar gyfer athrawon STEM. Efallai bydd gan aelodau'ch adran diddordeb yn rhain. Mae dolen ar y sleid i gofrestru ar gyfer y sesiwn gyntaf sydd ar ragfyr yr ail. A dim ond i chi wybod dyddiadau'r sesiynau eraill yn y dyfodol, dyma drosolwg o bryd y byddant. Ac yn ola, a allwch chi gyd lenwi un o'r holiaduron hyn os gwelwch yn dda. Da ni jyst angen diweddariad gennych. Rydym yn ymwybodol bod cryn dipyn o ysgolion wedi newid eu cyfeiriadau e-bost yn ddiweddar,
A da ni hefyd yn ymwybodol o benaethiaid mathemateg newydd mewn rhai ysgolion, felly da ni'n poeni nad ydy negeseuon bob amser yn cyrraedd rhai penaethiaid mathemateg. Hoffem hefyd wybod am unrhyw athrawon newydd gymhwyso sy'n y rhanbarth, cyfeiriadau e-bost cydlynwyr rhifedd, a wedyn mae'r cwestiwn ola yn ymwneud â phryd y byddai'n well gennych chi gael cyfarfod y tymor nesaf. Fan fedra ni drefnu cyfarfod ar ôl ysgol. Yn amlwg mae hyn yn golygu chi'n rhoi eich amser ar ôl ysgol i fyny, neu fedra ni drefnu cyfarfod yn ystod diwrnod ysgol, ella ryw prynhawn. Byddai hyn yn golygu gallwn cael cyfarfod hirach, a ni byddai rhaid i chi aros yn hirach ar ôl ysgol na sydd angen i chi wneud, ond wrth gwrs byddai goblygiadau cyflenwi ynghlwm â hyn. Felly, dim ond gofyn y cwestiwn ydw i ar ddiwedd yr holiadur, jyst i drio gael teimlad o be fyddai orau a be sa well gynnwch chi. Os oes unrhyw beth rydw i wedi methu a da chi eisiau rhannu neu holi, yna mae yna le ar ddiwedd yr holiadur i chi ychwanegu unrhyw sylwadau ychwanegol. Diolch i chi am wrando a plis cyswlltwch â ni os oes gennych unrhyw